nigo b'omoeso omonene gochia ase eamate ya nyagosira George Nyamboga, oyio orenge gokora emeremo yaye ya bodaboda korwa ase stage ya Borabu ime y'ekaunti ya Nyamira korwa ase ekenyoro gia Sasuri Tente ime ye ward ya Township nigo bono yabeire kegwesokia na korokia omogoko obo magega y'eira y'omo-MCA bw'eward eye iga omosike Duke Masira yogoikerani yaba kegoikeranigwa rituko ria rero. Koreng'ana nomorugi o nyagosira ase erieta Edna Kemunto nigo abeire kagoteba buna nigo omosike Duke Masira abeire gakomotinyia amariga ase okomogorera eng'ombe eyio erachi komokonya mono ase ogokinia abana baye abake abwo babete bagotigwa bare chintakana. Ase amarieta nkorokwa Richard Kamasi, akanga nkerete enta econference. Kere igo tore ase omochie bwa otucho omori omotikoni otucho, ase omwana oye asirete, akamotigera abachokoro amo na mokamomura oye. Abwo bare abana abake, kere twarenge komoenia. Omwesimigwa Tiuki oyo Agimasire agacha, are namabera amanene, akaria eira ng'a naretere abana abwo chintakana chiatigeirwe eng'ombe, eng'ombe nere eyaretire. Ase amarieta na Edna Kemunto, oyo orarete nomogaka one orenge, ore korokwa George Nyamboga, gwakera omwesimigwa Duke Masira mbuya mono. Ase eira eria yatorierete, nanyancheranire, Nyasae anyare koba gakomosesenia. Eng'ombe eye abana mbanyare koba bakonyora amabere korwa ase ere, naende nenyare koba gegonkonya ase ebinto ebinge. Inche nkorokwa Mary kwamboka otucho, aiga ninka, ekenyoro eke buna mwaigu mwaigure gekorokwa Sasuri, tente iga iga, etore koruka mbichibu gochia magega. Lakini rende twairaneirie mbuya mono ekiagera omoisimia oito ntwarenge nere chingaki chiria chiarenge chia bobe mono totare konyara gokwana. Bono iga nkonyara tore gokwana, twairaneirie mbuya mono ekiagera natebete buna tagotiga abana goika arore buna abana aba bagokina. Ase ekeene nabo ndoche na ring'ana eri nagendererete goikerania naende tari seito iga igoka. Kera ase akoria chiira ngoikerania are. Ase igo tomosaberanie, na intwe twensi aba tore ase enka eye tosaberanie abanto baminto, na kobua mono twensi tiga tosaberane, egekogera bwango iga Nyasae nkoiranie are oboruoti bwaye ase ense, buna ariete nere chiira chiaye. Omwesimigwa chiuki kariire eira tari koria eira ya borimo, nabo agoikerania. Abanto baminto mwancheranire mwarorire eng'ombe? Ee, mbuya mono sana. Inche ase amarieta ande Daniel Onduso, omorisia korwa ekanisa ya Tente, igo ntagete korwa ng'a mbuya mono ase omwesimigwa Duke Masira, ase ogwancha koria eira eria ariete ekero omwana asirete omwana o Saproni Otucho, omwana omomura, agatiga abana abake na omong'ina oye. Bono omwesimigwa ekero twamotebeti ng'a eng'ana yabeire aye enkong'u, nabo achete agatotomera endagera tokaria. Naende agacha agatosira tokaenia omwana buya, akaria eira ng'a abana aba nabarentere eng'ombe. Bono totagoteba ng'a mbuya mono.